Ya elah, panas sampai bentet tuh tengah hari ini, sampai panas banget. Aku mau uji dulu. Assalamualaikum. Lu ngapa, Ji? Lagi keridongan aja kain lu. Gara semalam gua nungguin si Pajar. Lah, nungguin apa? Nungguin apaan? Kalau kata orang-orang mah jangan tidur sore-sore. Kalau malam H ya kan, karena ada pencoblosan besok. Kalau tidur sore-sore ntar kalau ada serangan Pajar kagak ketahuan. Iya tuh, kata Enggak, gua menurut aja apa kata dia ya. Kata kader tuh. Iya. Terus? Nurut aja gua mah, gua tungguin tuh serangan Pajar. Lah, sampai malam itu lu nungguin. Sampai malam, sampai jam 2 ya lah, kopi sampai kuat nambah dua kali. Ya elah. Ini nggak serangan Pajar kagak, abis kaki gua pada gebel gigitin nyamuk. Iya, elah. Ya ilah ilah, kata gue ini si Pajar bukan nyerang, dia kayaknya abis diserang nih sama warga. Iya, elah. Orang nyampe-nyampe kayaknya. Alasan mata lu merah itu kita ngebentek. Iya, lagi jam 2 gue tongkrongin, gue jogrogin Sampai di jam depan 2 malam rumah. itu loh. Lah emang. Berarti kurang tidur ini malam lo. Ya ilah, mata gue udah pada sepet ini. Rokok udah singget rokok. Rokok udah singget. Masih aja kagak. Kok, Datang-datang tapi juga. ngopi kan udah pana. Kopi udah. Dapat itu mah kopi udah dapat dari anu kali kader yang lain. Kentut. Lah, buru-buru. Ya ilah ilah, boro-boro. Namanya kali sebungkus mah gitu nih. Buat ngopi. Lah ini mah kagak pisan. Kagak sekali. Ampun gua mah. Kalau begitu mah Ji, kader begitu mah Ji, besok-besok calonan tahun depan palanya dicemplung rawa Ji. Cemplungin lubangnya ini mah. Ya ilah. Berarti lu udah dipintain segala KTP ya. Ya ilah, KTP kita dipintain, Kumpul-kumpul. KK kita dipintain. Ini mah romannya bukannya buat serangan Pajar, kayaknya buat minjem duit dia. Ampun, gua. Aduh. Bina-bina banget ya. Besok-besok bagian kalau begitu lagi. Kagak ada yang gua coblos. Besok-besok udah Ji, kapokin Ji, kapokin Ji. Gua kapokin udah. Udah jangan sampai lu kagak kenal, jangan lu kenal Iya. lagi udah. Heeh. Apaan itu? Begitu. Tapi Mendingan lu kita kebingungan tapi udah. udah nyoblos nih, udah nyoblos. Ah, usaha apa gitu tadi gua coblos udah. Udah ngasal yang ngingsal udah mana tahu udah. Iya udah. Kan calonan ada 3 tuh lu. Coba segitiganya lagi jangan-jangan. Kagak tuh sih, cuman ah Atuh. udah yang mana? Orang kagak kenal ya? Orang agak kenal kita mah, kita masa coblos-coblosnya aja. Iya, orang kenal. Kali juga yang kita coblos mah bener. Heeh. Bagian kagak tak kagak bagi duit juga. Gila ngecabrak. Coblos aja. Ngecabrak mulu Ji tengah hari-hari Ji. Heeh. Yalah.